Kardom, aphrangsi neli nanglitum aphan pini reaction videos nelitum nanglitum aphan apaklang pon ning hang do. Ingnek ta meme lapen isi abang ke mathadam pulo tangte, mathadam pakejoi pu ke kali. Lasi kedamtang MP Horen Sing Bey, Dongkamukam along alangli kani pon Karbi Honghari Amei along laso aphuthak alangli dhorom alam ta pupondet lapen nelitum kachinghon Sar J I Kathar aphan alangli dhorom alam pensi alangli karbok pon. Lasi inut alangli MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong MP lo lapen NCL pen lo. Lasi alangli lapuson kani abang ke a-ot ke kali, MP Horen Sing Bey akehai abang ke, India ke isi secular country pinak, lasi alangli dhorom amen pen pu abang laso aphuthak ke alang kani pon abang nelitum chokche pusi alangphan jong ponji APHLC ahin pen abang ke. Lasi itum nanglitum aphan pini pi apotsi nelitum nanglitum along vang nangkok ba nangpaklangji ning hang do pu abang ke lason helo. Je kedamtang 15 arni alangli Horen Sing Bey la Karbi Honghari Amei along kani aphuthak abangsi nelitum nanglitum aphan hejong pen ta pulo reaction kachipiji aphuthak laso alam arjan abang nelitum alang kopisi kaningje ma halaso ahut nanglitum aphan lasi nelitum nangpaklang ponji ning hang to tangte pangcheng pon thulo na. Jo, lake di, lasi alangli kaningje pon lapuson je dhorom alam pen aphuthak si Sar J I Kathar aphan karbok, nelitum APHLC amaiphu aphan. Lasi alangli halaso ahut amei along, Rangsina College along pusi alangli kipudam. Ningje longlo ne, ningje longle lo ne. Sitame alangli lapusonsi ningjedetlo, je ningje long lapuson alam. Lasi a-proof abang ta alangli pi thekthe pulo tangte, Horen Sing Bey akehai abang ke lake. Nelitum kejong kangtung abang ke lapuson henlo, je rajniti aklam along ba rat chari asong along pusi pudamdet ba jongdamdet si kemelo. Lasi dhormo lapen kopine akekroi nim rokom pen ajoine pen abangke la haihui along laso non son Karbi Honghari Amei along koson son abangke ningje ponpedet te lapu. Athe mane chikip isivet a-Karbi ta non kevangjilang election aphrang aphrang jongsi lapuson tomon langno, lapuson alam inut MP Horen Sing Bey amatsi lapuson kaningje pulo tangte Karbi angbong pusita kachinghon abang pusitame chinghon thekthedet lapusonsi alang japon rong ya rokom asonsi thekponlong. Lasi isi alangli ning donangji je India ke isi secular country, dak ke anuttin atum ta dak ke adhormo atum pu aphi seta dak ke arai do-et, bang aphan sorsa longle lapen a-proof dun nangji, bang aphan kasorsa dun ahok pulo tangte alang genuinely alangli thekdun longvek ba pini pusita proof pithek nangji. Lasi ene rat pi hongjai along lake inut Karbi Anglong lapen NC Hills a-MP pinaklo apot inut lapuson MP Horen Sing Bey amat ke lapuson kaningje abangke dhorom alam pen pu abangke chokche ma pusi neli kejongpon. Lasi aphrangsi neli nanglitum along pu nelitum along pen nangkachetongdun alangli ke ove kimi pen lo ba nelitum along pensi aphrang pen ta party along keklem chepadukponbom lapen alangli amen ke mehejong ta pulo Lidong Kramsa lapen alangli non kikhibom mate kedobom labangke Rongkhang constituencies along amei phu-iklo. Lasi alangli pen arjupon thulo na. To. Ahok lo. Karbi tangte Karbi pusi itum abangke chelakha nangpo. Non apor ahut lapuson kebeng kephlak mate kachiputot kachipusit abangke chokchelo mate di. Lasi alangli MP a-ot pulote lapuson dhorom alam pen ke ningjedet nangji ma pusi neli kamatha. Athe alang abangke ha Delhi along kan si kedul dam nangji, Delhi along si alang ilitum kesung kopima kesung halabang si alang ningje nangji mati. Ladak ilitum Karbi Anglong along chesorsa nang mate chiputot nang pu aphan le alang aphan MP paman li mati di. Lasi alangli abang J I Kathar sir aphan kipu abangke a-ot avelo labangke. Alangli ke pine osomar apusonsi mathadam nangkok itum abangke. Lasi kedamtang ta itum pulo alangli Horen Sing Bey aphan itum vo-ak pon ta pulo. Sitame alang abang nang ta ingrengbom la. Lapuson. Mene J I Kathar alang kaningje ahok lone ahok hini alang mo pen pulo kadi. A-proof nang ta pithekthe. Alangli pithekthe pulote pilo rat aphan alang lason pachobai ningje di. Lasi alang abangke a-ot avelo lapen non ilitum abangke dhorom chipu nangnelo, mene itum kopima kekroi arnam halabangsi itum abangke kroivet nangpo. Lasi itum Karbi tangte Karbi lapen tribal an abangke itum ingkling sivet si dun nangpo. Non pu apor itum jongsi lapuson chipurong lote itum ke kevirlo pusi neli matha. Alangli ahin pen ta itum along pen lam achu lapen ke klardak alam kani apot alangli Lidong Kramsa aphan ta chorolo. Lapen puthot nelitum along ako dodun thu nelitum DTSA Dongkamukam Town Area Committee pen alangli Lamjai sir pulo. Lasi alangli pen nelitum arjupon thulo na. To, tangte. Laso aputhak abang neli pen kejongdam kangtung abangke, ilitum APHLC along, ilitum a-President Sir J I Kathar aphansi alangli dhorom alam pensi arbok ponlo. Labangso aputhak abangke neli abang kamathadam thu ateng pulo tangte alangsi karbok thu lit muchotlo, lason abang kaningje abangke. Alam abang kopilo ma pulo tangte alangli laso alam jongsi kaningje sir, itum Sir J I Kathar jongsi lapuson kaningje alam do pulo tangte hala mei meeting kedo alongsi kaningje pulo tangte MP Horen Sing Bey anivet tong do ma. Lasi labangso mei along ke mei pulo pulo tangte ladak pharo pharo muluk si chetongji. Lasi inut bak banghini bak ke labangso alam chethangji. Mositame pini arni labangso alam arjulongle, labangso alam karjulong abangke alangli MP Horen Sing Bey alanglisi labangso alam ke ningje chot. Lasi labangso alam abangke ahok kali, ilitum non MP election nangkeleji along alangli labangso kachepehaiji aphan lapen ilitum Karbi angbong nangkethakji aphansi labangso alam kevang pusi kadokave Karbi Anglong arat aphanta neli ahin pen jongjong pen abang than pachinilo. Lasi alangli MP Horen Sing Bey si rat aphan kachongthui lit muchot lang. Athe kopilo pulo tangte alangli Hemprek apharman si, alangli Karbi Anglong apharman si, alangli risim kangtang pen ke-ot pen chenglok, alangli hele amu ing-omdong si alangli seme chipilo. Bonsitame pini arni alangli kopilo keklem. Ilitum nangkeklem pithu alangli keklemthu abangke longri kep kengsang aso aphan kepek labangso asai si klemthurong. Kalang. Lapen alangli mei meeting kedun an pusitame alangli ke hang alam ilitum Karbi Anglong kemesenji alam alangli nohok isi ta alangli kaningje ave, alangli kaningje kaiketa ilitum a-party APHLC Sar J I Kathar aphansi alangli sorsa thekchot anat, lake itum Karbi Anglong mate ilitum hamphang aphan kemesen alamthe chet aningjeje. Lasi lason a-MP abangke ilitum Karbi Anglong along ke lason a-MP jongsi dobomlang pulo tangte ilitum kevir angthek si dambompo. Lasi kedo-an non ephongphong kevang abangke ilitum Karbi Anglong along ke ilitum a-Sar J I Kathar aphansi ilitum MP anghoi pangni long pen ilitum akemang ason tame labangso akemang abang ilitum chok unji pusi nanglitum aphan tame chiningrilo. Lapu-ansi neli than pensi pajut-ik koklo. Chorolo, alangli Hongbor Sing Ronghang akehai aphan sitame. Itum along puthot nangchetongdun thu do. Mohon Timung alangli ke Bithung Rengthama a-constituencies along Assistant General Secretary lo, lasi alangli ahin pen sitame hini alam pichihek pen sita arjupon sinang. Oh, kardom. Neli ahin pen kipuji pu alam abang lason lo, Horen Sing Bey. Horen Sing Bey pulo tangte lake inut a-ot adur henodak abang pusi pini arni Karbi Anglong nangchari rong lo. Alangli sonson amonit jongsi rat aphan charilo, charchalonlo pulo tangte lake itum Karbi akhei Karbi longri ke lake kevirji angring si dolo. Lasi alangli nahok amei along le lam ningje pusitame ardi dojot alam ningje thekthedetlo, lapen aron alam alangli chinine. Pini arni alangli MP, Karbi Anglong MP pulo tangte, MP pulo tangte lake constitution aron ke lake chini lam nangji. Bonsitame pini arni elong bak a-meeting alongsi constitution aron alam kethan ave. Rat aphan kachari ke lason helo ma? Alangli autonomous state kehang pu, alangli kopi autonomous state kehanglo? Alangli autonomous state kehang pulo tangte alangli Sixth Schedule aron ta chini nangji. Alangli ke kethekthe si abisi thulo. Kilu si abisi thulo alangli ke. Lasi alangli ke kilu parpiklo, nangli ke Horen Sing Bey MP, nangli ke Karbi Anglong along ke MP anghoi abang ke, non ephoi abang ke nangli ke rempo pusi rat atum anta nangchini holo. Lasi nangli ke MP a-ot ke nangli ke kalilo. Lapen nangli J I Kathar aphan karbo koret chot ke nangli ali avelo. Nangli jongsi next MP arjap thulang pulo tangte nangli India Constitution aron lapen Sixth Schedule aron nangli J I Kathar along nangli tuition amtha la-an velo. Charli dun unang la. Pasal ateng. Si pen langdam pulo tangte alangli kini non son dhorom alam pen pu abang ke politics along pathuthedet nangji pusi nelitum abang ke alangliphan kejongpon. Si rat ahongjai along chethan meme alam ta kali, pine dhorom alam pen pu abang ke hedi. Election pen chedan nang sitame pine dhorom alam pen kalidet nangji. Si laso athepi enponsi nelitum ako puthot nelitum along pu nelidung do Panthor arong PS along amaiphu alangli pen le sabsuvet alam sitame pichihek pen sitame arjupon susun. To, kardom. Neli men Rokom Terang. Neli nungve sonson dak kopai keme pen lo pusi neli, kopai keme pen lo pusi neli chomathalo. An kopai keme ke nangtangtelo nungve son nangkachetongdun long ke. Akehai MP Horen Sing Bey aphan neli kipudamji alam abang ke alang Karbi Honghari Dhorom Amei along last arni lo 15 arni alang nang kaningje J I Kathar aphan kasorsa, lason abang ke political alam ke ladak Karbi Honghari Dhorom Amei along pulote alangli abang ke political alam ke vanvedet nangji pusi neli mathadam. MP a-ot adur amatsi kalilo. akehai Horen Sing Bey ke rat kachari thekji abang kalilo. Pensi neli lam ingtonkok. Alangli ahin pen sitame Hamphorong PS pen sitame alangli kani aklong alam chethanlo. Lapen ako nelitum Hamren a-constituencies pen ta dolang, lapen apor alam ta sopso lo jo. Sitame ako nelitum puthot vangthulo, alangli men Josuel Hanse. Hanse, alangli Hamren a-constituencies pen. Lasi puthot nelitum Hanse song pen le laso aputhak je Karbi Honghari Amei along kaningje Horen Sing Bey aputhak kopisi alangli a-comments pen sitame arni pen thusin na. Kardom. Neli pini kachepaklangdun kangtung, nening arlo alam, lapen kamatha alam chepaklangdun kangtung abangke, ilitum MP Horen Sing Bey aputhak, alam aputhak lo, alangli Karbi Honghari Amei along tarik 15 mate kepajutsi arni ilitum a-APHLC party president Sir J I Kathar aphan karbokpi, labangso alam aputhak si neli than nangtung. Alangli kipu ke J I Kathar ke Honghari aphan langseletpi pu. Labangso alam si alangli pu. Tangte alangli Horen Sing Bey Honghari aphan ko-an kachinghon pute alanglitum nane inauguration a-program keklem dam long pute pi pulo adam na recall panghang rong. Kopi pulo alanglitum Honghari adhorom akam chiklem pute hadak. Alanglitum alongsi la ko-an kachinghon pulote. Lapen alangli Karbi Anglong aphan, Karbi akhei aphan contribution kopilo alangli kedo ke. J I Kathar jongsi Honghari aphan ko-an kelangselet pute Honghari akitap J I Kathar kopi pulo toklang ke. Ahok, nangli puta. Laso abang nangli ning chibitu. Ako nangli non phong jongsi MP thurlang lapen nangli hailang pute nelitum chepathi lap ta choklo. Athema ilitum aphan la Karbi akhei, asap sover akhei along ta nanglitum dhorom alam pen nangthaklang pulote, ilitum konatsi kedolang. Bang parok aso si ilitum aphan ke nanglangrok po bo. Ilitum konatlo kedolang ke. La asap sover alongle along anta itum ringdok ringni pen dolongle ma. Nanglitum a-politics kapathu keter ke choklo, nelitum ke mane phrang phrang an ke nangliphan nangkejoklang pu ke nelitum ke ning ipok ta mathathelo. Lake Karbi Vision si ako nangpacharboji aphansi klemrong. Alangli Hanse song pen sitame athipi lapen ladak alam kaningje apotsi alangliphan Hanse song aphan ta chorolo. Lapen nelitum puthot lapu chingki chingvai ponsoi hisap asonsi nelitum ako puthot nanglitum along ako pu chingki chethanbom abisar asonsi nelitum ako pu chingki ponthupo. Si ahoklo kedamtang Karbi Honghari Amei along sitame alangli lapuson kaningje abangke MP Horen Sing Bey pulotangte lake all Karbi Anglong lapen NC Hills a-MP lo. Lasi alangli nelitum all West angkang pudet kalilo, East West lapen Dima Hasao. Nelitum kechetoidun ke alangphan abangke pini religion alam ba dhormo alam pen le Karbi Anglong along pu chobhak nangji to lason son pule nelitum alangphan kechetoidun ke kali mati di. Kalang. Alangphan nelitum Karbi Anglong pen abangke kedamtang alangli ke heli ke ota song pensi vanglo, political rajniti along nang kengkam nangchejordunlo. Lapen alangli kedamtang ahut pulotangte papa le, papa pensi kethurlo kedi. Kalang. Rongtha constituencies pen. Lasi halaso ahut pen ana youth atum alangli asong dobom ahut sitame kacherapdun chetodun do. Lapen alangliphan pehaidet ansi do. Lapen nelitum West Karbi Anglong along, ba Nijang Karbi Anglong along pulotangte long sirkep a-constituencies pen kehaidun alangli inutvet. Lapotsi nelitum alangliphan abang isi karjupon kangtung abang lapu helo. Je alangliphan nelitum Hemprek, lalo, Hemprek Karbi Anglong atum kenangsot lapen akemang mata lalo, akangchir mata lalo. Lasi alangphan nelitum la Delhi kechetoidun abangke la religion alam pen hadak pen nang RSS atum ba pini Bongo Sena atum pen ba nangchongthu nangchobai pen lason alam ni damut pu pen. Lason Karbi ahongjai along ba Honghari ahomas along lapuson kapaningje aphan tong alangliphan abangke nelitum kachetoidun ke kali. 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 Lapotsi nelitum Hemprek nangji, Hemprek akangthim nangji pusi kachetoidun. Lasi alangli Parliament along lam kaningje puta, bata hini basi dolang jadi. Kalang. Yang aphi abang train stoppage, mane Rajdhani Express, Diphu along sangsedet pu abang. Ingnek ta meme. Nana sang. Hemprek, alang si pu hem mei along, aboitin along ta di. Alangli ningje mati di. Neliphan apor jongsi nangpite lapu mati. Article. Nangpite pulo. Apor ta pilo. Parliament alongsi, kalima. Amat alang methang ma train stoppage hangdun rong ke pulo. Ye. Lasi, alangli haladak train stoppage hangdunde ra, Hemprek apharman jongsi alang 244A nelitum Karbi Anglong akangchir, Karbi Anglong akemang. Apot labang nelitum aphan nangpapleng pivek nangji pu abang, alangli apor kipi, opportunity kipi ahut abangke alangli chepangbudet. Lapotsi labangke batai batai abangke nelitum abangke laso opportunities abangke nelitum APHLC pen abangke piver avelo. Lapen kevangjilang abangke nelitum kachotoidunji abangphu lake Sir J I Kathar alangliphansi nelitum abangke Hemprek apharman lapen nelitum akemang lake, nelitum keche aso atum aphan voter list pen ingthan nangji lapu pen ajoklo lapen trading license sitame lason ajo. Lason, le sonai la. Horen Sing Bey, le alangliphan putung, nangli kedamtang ahut MP manme ako nangli karjapdunji pu ahut nangli along along campaign kedam ahut pusitame nangli rat aphan kechak ke Autonomous State. Autonomous State lapen nangli halaso ateng pulotangte nangli kechokche pik inut kebai man nai abanglo. Nangli non le Hemprek hanghe te mo nangmen abang ma ke Hemprek hangpo. Nangliphan apor nangpi ahut jongsi hangdunde klemdunde pulote pachok rat aphan rat akemang pachok thekthe pulotangte mo nangmen abang ma laso Hemprek kehang kepachokpo nangli. To nangli pu ta. Lasi pu alangli Ronghang Song pen sita pani ponthu sina. Jere ta por abang lo di. Por alam lo, ya. Si jasemet pen ne ahin abang puthot pudun hangtung abangke lalo. MP ma mate CEM Tuliram Ronghang alangli achamcha ma. Ata arjun tunglo. Bangso alam ta. Ya. Alangliphan abangke lason alam paningjelo pulotangte alangli lason alam toi pensi kaningjeje ma puta neli arju kengtung. Lasi MP keman ke nangli kehai binong pen le nangli MP keman nangli ma puta neli arju kengtunglo. Alam abangke nangliphan RS pen Bongo Sena lapen nanglitum aphan la BJP angsong pen kopi ma nangtoi latong nangli keklem ma. Nanglitum nelitum rat det pen nangliphan nangchotoidun, ning nangpathedun, Hemprek apharman pensi nangliphan nangchotoidun aphan de nangli keklem kali ma labangso MP anghoi. Ako rat ta vote jok, ai ko rat don ta alang MP keman ahut ke itum ta anuttin a-vote jok saidelo. Nangli lason nangchitin ma. Lasi nelitum abang nangchiningri abangke lapulo. Kevangjilang arni abangke nangli MP anghoi pen dodede si kemelo. Lalo. Nelitum abangke ar-e-lo. Lapuson khei angbong kacharvo-i pu abangke nelitum ar-e-lo. Nelitum non abangke ingkling isivet, Karbi tangte Karbi lapen inglong aso akhei an rengdok rengni kedo nangji pusi nelitum kaike tame kemanglo. Labangso along nangli lapuson ar-e ma nelitum rengdok rengni kedoji along. Lasi labangso aputhak pensi neli nangliphan nang-arjulo, nangli MP ke keman ke nangli Tuliram achamcha ma pusi neli nang-arjudun thekchotlo. Lapen alangli kedamtang ahut asong dobom ahut sitame alangli seme ketang. Itum mane Hemprek apharman, khei apharman ke seme langdang mandetlo. Di. Damtang ahut ke kalang alangtum asong klembom ahut abangke. Lake non pudet me ruling government mane halaso ke National Party alangtum asong dobom ahut amoi abangke. Sitame alanglitum kamatha ateng pen pudam putangte khei apharman ba longri apharman si alangtum chesongji ba chesong ning hang pusi risim kangtang dolo mati di. Kalang, kalang. Pen hadak a-ground level pen non laso stage along an abangke alangli Hemprek ta hangdun thekthedetlo. Lapen pihaidunde kalilo. Lake rat akoi pinolo, rat aphan abangke lake. Adai pinolo le. Athe rat dun pihaive. NC Hills, Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong arat atum. Pihaivek alangphan. Lasi laso aputhak abangke nelitum abangke pini non do-et langselo yo, nelitum youth atum langsela. Lasi alangli kedamtang MP ahut sitame nelitum mata vote pilongveklo mati di. Kalang, kalang. Laso aputhak putangte. Kachirapdun la Hemprek apharman, khei apharman pusi alangliphan abangsi piveklo. Lapen alangli along ke nelitum hikiar duli te en-un-de ke mati di. En-un-de, nelitum en-un-de. Thang chirung chirek pensi. Dongkamukam a-youth det kalilo, all West angkang det kalilo. Lake NC Hills lapen dak Karbi Anglong pen dak East Karbi Anglong. Jo lapuson lo East West si nelitum alangtum aphan hikiar duli en-un-de pin si alangtum aphan election kepahailo. Je alanglitum Hemprek apharman ke lam ithi nangniji pon, nangdunji mane pon. Yes. Lapuson apor abangke batai batai alangphan tangverve lasi alangli phoini, alangli parliament along lam nangdun puta alangli Hemprek apharman nangdunde nelitum lake record do, net along sita langme di, kalima kalang. Non pur ni anta alangli kopima alangli MP Horen Sing Bey parliament along kehangdun. Hala abangke nelitum on record do. Lasi alangli ke thekthelo pulo tangte alangliphan isi kachiningri kangtung dak pen abangke resignation si pidet si kimi. Di kalima kalang. Kethek abang pu dole, hala paklemvet na. Lapen abangke alangli resignation chipi nangpo, do joi si kemelo lang ba. Helo putangte, bang aphan ta pasiksak dun nangne, kalang, kalang. Lapen bang aphan ta badha dun nangne, pusi neli kipu kangtung. Ako tangka kat iyo ini pen ke badu abangphu bangphi ta election pathu nangne kali manda di. Kalang. Rat aphan tangka iyo ini pen ke, nangkum tangka aphan lo ke unclaim ir nangne. Tangka aphan lok pulo tangte netum ta tangson pulo tangka i kali manda di. Netum ta kedamtang ahut ke nelitum aphan ta APHLC atum aphan ta tangka pen nangnamlo sitame netum kroikre kali ma. Alanglitum kemang heno dak iyo ni netum hemprek bek si kar-i netum hemprek si kar-i. Netum methang apower chelong nangji Karbi atum methang apower chelong nangji pu iyo ni si netum ta kedamtang BJP atum tangka maha pen nangkebai ta netum kroidunde. Arjap thip. Athe netum kemang pleng vek nangji pusi netum labang ke netum ning aklong si kemang pen. Lalo, tangka kekroikre ajoine si laphan chethok ingkep sesele laphan. Ram, ram si. Okay. Si netum kedamtang alangli MP Horen Sing Bey kaningje chokche pu kejongdun pen ba alangli lapuson ningjedet nangji pu. Laso aphuthak si netum reaction kachipi. Lasi netum klangthubomjilang sitame pini reaction ke video abang ke netum la-an si ingtonponpo. Lasi netum angton dak netum do-et jirpi jirpo lapen ove kimi lapen dak maiphu Rongkhang constituencies pen sita nangchetongdun lapen pus lamjai sarpo atum sitame. Lasi netum pini reaction videos kaselam ba nanglitum aphan nangpaklangpon kangtung apot abang ke pini la-an si ingtonponlo. Lasi next time abang si netum puthot nanglitum aphan paklangpon thupo. Kardom. Kardom. Kardom.